yüreklerini güllerge ürküren yürekler bugün seni kadrinin diyen tuğan könün veren kutlim jırlar yazan bu lekke sen güzelim güzelkeyim matur bugün bilgerekte bakıtlı olmayı götürme sarılarla uğralama tuğan könün yaptı bulsun karanlığa yuvalama. Ну что такое штаб? Штаб это прежде всего сес. Это люди, это без. Шулай инде. Шулар менә без булган кадәр инде менә бу зур шәһәрдә татар телен сакларга, татар культураны сакларга инде менә сезгә без ышанабыз, что сез безгә булышырсыз и булышасыз. Значит, менә күбрәк безгә булышыгыз, күбрәк инициатива сездән көтәбез. Гульнар менә үзенең душу вкладывает, значит, силы вкладывает. Мы все это ценим, видим, знаем, но в то же самое время менә сездән дә ул жәрдәм кирәк, конечно, менә. Сүзен тыңларга, жәрдәм күрсәтергә, булган кадәр булышырга, сәламәтлек, байлык, тагын уңышлар и шулай дальше продолжай, потому что син булмасаң, менә күп кеше танышмас иде, күп кеше кайдадыр бармас иде, менә благотворительный деятельность огромная менә алып бара инде ул үзегез беләсез. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма, туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Гүлнарның тормышы буенча сораулар. Барыгыз да инде Гүлнарны штабтан беләсездер. Кемдер вряд ли мында кто-то знает там с детства ее, но будем как-то все равно угадывать то, что вопросы с детства, вопросы со школы, вопросы хәзерге вакытлардан хәзер белеп карыйбыз. Менә беренче сорау, иң җиңел сорау. Кем белә микән Гүлнара сәгать ничәдә туды? 12 дня. 16:28. Так, 16. 28. Там, по-моему, когда 28, даже пишут, по-моему, 30 сразу. 16:28. Так, 16:28, ага. Тагын нинди вариантлар? Иртәнге 5-тә. 4-тә. Ну, почти. Монда кемдер алдан ук әйткән иде 16:30-28 дип. Вот. На самом деле 15:30. Буквально 58 минутка гына ялгышты. Пьяна, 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 да, гулять ложила, песня музыка, пьяна, пьяна, Kuş şeşip güller gülle, jillerde dertli bugün, var dünyada beyrem günü, senin bir tuğan günün, көңіліңе дәрт үзітәсін, сенің har bir туар günün, сипсін бәхет күлтәсін. Туған күнің, көңіліңе дәрт үзітәсін, сенің har bir туар günün, сипсін бәхет күлтәсін. Туған күнің яқты болсын, қараңғыда юғалыма. Әбетті бұна, үйраттарды бұна чоқырдыңыз, әбет. Мен бұна бір подруғыны, осылай етмішілей чоқырғайып, бір подруғы бар. Біләсіз бі, сіз оны біләсіз, ол аны бит шуғдай интересный ғына тауышы. Сіз индийша фильмдерді қарағансыз бар ма? Бұна қарағаны, бұл біләді, күлітіні шуларды бұна қарайын. Әйдәңіз Әлфия қызға болды. Біләсіз бі, шоқырамыз. Әйді Әлфия келімді подруғы бедім бұна қансыз, сіз үшін жырлы. Менің самолетім, мен Қозанға барға керек, концертлар беруге. Енді әлі 32 сезон, делегіз концертларға. Ярай бір, көшіріңіз достар. Рахмет. Сәмесіз, қадірлі қонақлар. Қадірлі Гүлнара сені, туған күнің білән құтлайым. Исалық, саулық, байлық, тозалық.
Endi tilaklarım var, xo'sh bo'lsa yarim amin. Men eng populyar jurni jurlayim, siz bilasiz ama boringizda. Telgoramin. Şevket bilen tanıştım, ismini bilsem. Lakin bütün halk sili, bu da ol pişirmegen. Ol pişirmegen bunamayın, ol da tercihiyesinden. Pişirmegen bulsun, farkı kucadan, farkı kucadan. Çimmi, ece, rahmet uslar. Anlatılmağansındır, iske alasındır, sarlamış ol minde ol şakını. Şınaydı şeşkem diye, yirgene temsil, yirgene nurun aldığında. Yatlarını yat gittin, yıraklarına gittin, yandan utla beni saldırdılar. Yalgışım, eşim, kişiresin, kişin, yok kalıma, kabat yarama. Sen unutma, dostum, mehabbetin üstün, yazmış var bizning arama. Yaktı yaşlık yazın, tevgisi yunazın, kim sağını riske düşürür. Yüreğinde kökten seni gafur etken, tek aklım gına geçirir. Yaktı yaşlık yazın, tevgisi yunazın, kim sağını riske düşürür. Yüreğinde gökten seni gafur etken, tek aklım gına geçirir. Tek aklım gına geçirir.